Jekh dive o pejgamberi alejhi salatu vesselam pučla pire amalen. Pučla o pejgamberi alejhi salatu vesselam pire ashaben. Vakerindoj: ألا أخبركم بما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ Mangena li te dav tumen haberi, ili mangena li te obavestinav tumen taro amelija, delija, taro buča, kolencar o Allahi kosela o haramija hem vazdela ko bare deredže? Pa irangje lese o ashabija, radijallahu ta'ala anhum, vakerge: قالوا بلى. Vakerge: Oja, ja Resulallah, mangaja, vaker amenge, obavestin amen taro odola buča, delija, amelija, kolencar o Allahi kosela o haramija hem vazdela ko bare deredže. Pa o pejgamberi alejhi salatu vesselam ko hadisi pomini trin lokhe, ama nažalost zapostavime buča, a ujedno odola te phena pendžarde i tane ko manuša. Nažalost, retko keda olen praktikujna ili samo keda mora. Pa počmini o pejgamberi alejhi salatu vesselam te del haberi e ashaben taro odola buča kolencar o Allahi kosela o haramija, a vazdela ko deredže. Pa prvo buti koja pominila, phenela agjaar: إسباغ الوضوء على المكاره. O manuš te lel abdesti. So značini إسباغ الوضوء على المكاره? Kava značini nekada te phena keda o manuš arakhi pe ko pharo hali. Sar, na primer, keda sebepi piro nasvalipa našti te lel abdesti ili pak taro baro šudripa, ama ov uzalo odova piro abdesti upotpunini. Ked phenaja upotpunini, mislinaja kaj na izostavini ništa lestar taro nijekh suneti, znači na ačhavi. Kava značini potpuno lejba abdesti, na samo so, nažalost, palno vakti počmingjam većina amendar, koga abdesti la, khuđa amenge ki navika, laja samo o farzija, dok o suneti tano ki strana hem zapostavime. Ked phenela pe lejba abdesti, na mislini pe samo koga o manuš mora te izvršini dajekh ibadeti, sar, na primer, ked mora te kldini, ked mora Kur'ani te ukujini, bilo koja javer ibadeti kolese i potrebno abdesti. Abdesti mislini pe ko sekova jekh vakti. Jekh mu'mini ne bi valjani pese te dozvolini ko dive, a bizo abdesti te ačhovel. Jekh mu'mini, jekh muslimani, keda god piro abdesti našali, ov palo dova palem ole lela. So abdesti lesere haramija kosela, ole ki bari deredža vazdela, hem ole taro šeri arakhi. Samo šeri, pa dovoljno manuš ked mangela dajekh bilačho lafi te vakeri, dela pe godi, znači o abdesti lese so, pa zaštita, subhanallah. Zaštita. Hem phenaja o abdesti nane samo bašo namazi. Jekh mu'mini pese na dozvolini te pašljol, te sovel, a ki postela bizo abdesti te džal. Jekh mu'mini na dozvolini o sojba te lel le, a anglal abdesti te na lel. Pa sar avela ko vjerodostojno predaja, neli, manuš kova pašljola abdestea. Pa dok sovela, keda god irini pe levo ili desno, o melaikija lese dova kerena ko Allahi azze ve dželle, lafonenca: اللهم اغفر له وارحمه. Rabbi, tu olese oprostin, tu muk to rahmeti upro leste. Kova tane fadiletija taro lejba abdesti, mimo o namazi ili bilo kova aver ibadeti. Iako i tane but predaje kola kerena lafi taro fadiletija, taro korist, taro hajri, lejba abdesti, no nažalost ograničime sijam e vremea, pa našti sa odova te pomina. Jekh prilika o pejgamberi alejhi salatu vesselam nakhindoj taro mezarija, taro limorija, kergja dova. Dova koja inače kerela pe keda o manuš nakhela uzalo limorija ili khuvela ko limorija, te phena. Pa palo so pejgamberi alejhi salatu vesselam završija piri dova, irangja hem vakergja: Dolingja ma e želja te dikhav mire phralen. Željno sijum te dikha mire phralen. Piringje les o ashabija: Ja Resulallah, pa zarem amen na sijam tire phrala? Irini o pejgamberi alejhi selam: Tumen sijen mire amala. Tumen sijen mire ashabija. A mire phrala i tane okola so, neli, ka aven palo mande. Man na dikhle, a upral mande ka verujnen, miro suneti ka praktikujnen. Hem man ka sledinen. Ola i tane mire phrala. Pa pučena le o ashabija: Pa ja Resulallah, sar tu olen ka pendžare ko sudnjo dive keda ka ave? Pa dela len jekh šužo primer o pejgamberi alejhi salatu vesselam. Zarem tumen ne bi pendžaren maškar jekh kupa kale grasta, a maškar lende te oven grasta kola isi len parne belege, te phena ko čekati ili ko pretele? Ja Resulallah, bi pendžara. Ama agjaar ka ovel miro ummeti, ka ovel len belegija, taro lejba abdesti, nuri ka ovel lengoro surati. Akava i tane nekobor fadiletija. Phrala musliman, mangea li te pendžari tut o pejgamberi alejhi salatu vesselam ko sudnjo dive, trudin tut te praktikujne ko tiro hajati lejba abdesti. O abdesti nane te igari tu nigde aver nego li ki džamija, namazi te kldine. Dujto buti koja kosela o harami, vazdela ki bari deredža ko Allahi, pomini o pejgamberi alejhi selam: Kesaretul huta ilel mesadžid. But kerde čekrija, korakija prema lo džamije. Subhanallah. Nešto so kosela harami, hem vazdela ki bari deredža ko Allahi, tano kerde čekrija, korakija prema lo džamije Allahesere khera. Pejgamberi alejhi salatu vesselam kerindo i lafi taro phiriba, keriba čekrija, korakija, vakeri kaj baši sekova jekh čekri, korako kova prema li džamija ka kere, ka ovel tut 10 sevapi. Za svako jekh čekri. A ko javer predaja, koja i tani pendžarutnije manušenge uglavnom, pejgamberi alejhi salatu vesselam ka vakeri agjaar: Baši jekh čekri kova ka čere, o Allahi tuke jekh sevapi. O dujto čekri kova ka frde, o Allahi tutar jekh harami ka kosel. Ja Rabbi Allah. Zamislin samo akava. Džaja prema li džamija, džaja nijeteja te kldine. Avindoj prema li džamija, brojin kobor čekrija. Pazi, za svako jekh čekri so ka kere, jekh sevapi. A o dujto pro so ka frde, jekh harami ka koslovel. Samo niameti taro Allahi. Aba nažalost, kaj tano zapostavimo ko manuša, vallahi. Žalosno i. Em pazinen, akana e nagrada nane samo baši aviba, ko jekh pravco so alan, e nagrada važinen bašo iraiba napala. Ja Rab. Ja Rab, samo niameti taro Allahi. Baši svako jekh čekri, jekh sevapi. O dujto, kosiba harami. Kova i tano amaro plemenito gospodari, kova duj puti nagradini, kova dvostruko baši sekoja jekh buti dela nagrada. Samo nažalost amen odova na svatingjam. O pejgamberi alejhi salatu vesselam, pazinen akana, dela, obećini pana jekh nagrada baši keriba čekrija, pendžarutni predaja, neli, pogotovo tumen avdive ki džuma kola so alen. Radujnen tumen. Vakeri o pejgamberi alejhi selam, neli, bašo kova kova ko dive džumajako ka nanjol, neli, pa phirindoj ki džamija ka avel, pa porano ka podžinel, pa ka avel, hem ka astari than uzalo imami, hem nae lafi te kerel. So mislinena? Savi tani lesiri nagrada? Savi nagrada? Ama o pejgamberi alejhi selam: Bi kulli hutvetin amelu senetin ejru sijamiha ve kijamiha. Baši sekova jekh lesoro čekri, korako kova kergja, si le nagrada berš dive dobrovoljno postiba, hem berš dive dobrovoljno namazi. Subhanallah. Ko akava dive, samo akalese, ko dive džumako, nanjovea, podžinea, phirindoj avea, hari porano, Pa astarea tano za imani, pa lafi na kerea, eke tuke nagrada baši sekova jekh čekri, baši sekova jekh korako, berš dive sar te postine dobrovoljno, hem berš dive sar kijamul lejl, dobrovoljno namazi te kldine. Pa isi li pošuži nagrada ko avdisutno dive? Hem avdisutno dive čačipase, šaj te phena, čačipase i tano jekh tikno bajram. Bašo akala nagrade svako jekh muslimani bi valjani so pa raduimo te ovel, subhanallah. Hem paluni buti koja pejgamberi alejhi salatu vesselam pomini, buti kolaja kosena pe o haramija, hem vazdela pe ki bari deredža, ve intizaru sala ba'de sala. Ama pejgamberi alejhi selam. Odova i tano so, adžikeriba namazi palo namazi. So znači, odova kaj akana već počmina ko evendeso vakti te khuva. Podni ikindija, paše ka oven. Akšami jacija, najbari razlika. So ka dža khere, adžiker, ker sabri odova jekh sahati, sahati te kvaš, adžiker. Odova i tano vakti keda adžikerindoj namazi dži ko namazi, obećimi tuke so? Vakosiba haramija. Nane li šuži nagrada? Ko na mangela lese haramija te kosljon? Odolese iskoristin akava, trudin tut kobor šaj. Molina Allahe, Allah te oprostini amenge hem tumenge. Molina Allahe, Allah azze ve dželle te oprostini amare roditelenge. Kasere roditelja i dunja nakhle, o Allah lenge šužo than ko dženeti te del. Ve ahiru davana elhamdulillahi rabbil alemin.